Fáilte romh chuig Físghabháil scáileáin de chuid éireann Gaeilge na seansóisirí. Suirbhís tacaíochta de chuid na rinne adachais agus scianla. Sa Físghabháil scáileáin seo, be me ag díriú ar an pleanáil rinne agus beag deis agibhse tuiscint a Herbert ar na chéad céimeanna ar cheartí bhthógáil agus sibh imón pleanála le chéile. Tá eolas a bhaine leis an gcurchuige den trethóiseach ar fáil ar thaobh na seansóisirí de bhúntóirí ag www.jct.ie. Bhíonn fearn a Gaeilge na seansóisirí de bhúntóirí ag cur leis an suíomh seo go rialta. Mar sin, bíigí ag fear amach den nuacht is déarnaí Roinne. In nómh táimid chun díristeach ar chóirsaí pleanála. Mar eolas díobh tá fáil agaibh ar na céimeanna agus acmhainní pleanála laistigh den rán ó pleanála. Is féidir na cóthad seo a íoslúdáil agus iad úsáid mar is cuí. Ní miste ráig an pointe seo go bhfuil tuile tróireach agus tacaíochta ar fáil sna lámhleabhar T1 agus T2 a bhí in úsáid againn sna ceirleanna FGL. Tá na lámhleabhar ar fáil sa bhóránóg ceirleanna FGL ar ránóg na Gaeilge ar thaobh idirlín SSM. Roimh golisteach go mion sa Phleanáil, tá sé tábhachtach an cúrchuige den Phleanáil a thuiscint. Ba cheart go mbeadh tuiscint agaibh ar chórád sulla dtugann sibh faoin bpróiseas pleanála. I bhur hain go bhfuil ról lárnach ag an gcurchuige cótháisa. Mollam dia fécint ar an Físghabháil scáileáin, meafar fealama na Gaeilge ar dúis, chun an tuiscint sin a Herbert. Agus ifar a dó an ról lárnach atá gan na tríocht sa bhróiseas a thuiscint. Smuoinigí go bhfuil an litríocht agus an measanú fitte fuairte sa Phleanáil. Níl an tríocht mar rud am féin atá scuite amach ón cuid eile den amhlainn, ar bhíonn ar siúlaigh an scoláir Gaeilge, agus minóid é sin go mion níos déanaí sa Físghabháil scáileáin. Feicimid an seo gur bhí spruc na sonríochta ná an teanga a thalbhú. Táimid anois ag iarraidh go mbeidh arbaid scoláirí ina núsáidóirí muíneacha agus neamhspleácha ag le bhéal comas féin agus iad ag leabhart agus an món commerceáide tíomheán na Gaeilge. Tacaíonn le tríocht le ferbert scil na teanga na scoláirí mar is faointe den dá hanga agus de hefras teanga í an na tríocht. Sa le déanmuid níos fuide is fiú go mór macnamh íanamh ar na caiisna seo a leanas ó Michael Absalom. I bhur hain, cad atá mé ag iarraidh go bhfuil amóig siad. Cén amhlamm atá dí orthú chun dulchan cín a dhéanamh? Cén acmhainní agus áisina a bheachta dí orm? Cén gníomhachtaí fáilme a chudóch leis an bhoghlainn? Conas is féidir lom monatóireacht a dhéanamh ar an dulchan cín? Conas is féidir lo a go dulchan cín ar an bhoghlainn a bheas? Cad iad na cíad céimeanna eile san éanaid seo. Anois agus macnamh déint agaibh ar riachtanas na bhealamóirí i bhuarscoil is féidir dul in món pleanála. Mar is ódaobh ag an stad seo is iad na tuirthaí fólama bon cloch na pleanála. Ránnig na tuirthaí fólama a iarrann do riachtanas bhealama na scoláirí ag an pointe seo den amhlainn. Bí chinnte go bhfuil cín ránathe as na trí nátha agus go bhfuil na sciilna teanga ar fad san áireamh. Ar deireadh, smuoinigh ar an gúis gur ránnig tú tuirthaí fólama ar le. Náid an dúrúd go bhfuil na tuirthaí fólama seo á ránú chun cur le fealama an scoláirí agus go mbeidh measanú á dhéanamh agat ar na tuirthaí fólama atá ránathe agat. Céim a hain, ránnig na tuirthaí fólama is féidir teacht ar na tuirthaí fólama sa sonríochtaí ar www.juniorcycle.ie. Nuair a bheith na tuirthaí fólama á ránú agat, bhí ag eolas agat ar réamh alum na scoláirí mar thóir. Ránnig téacsna an seo a thacaíonn leis an bheallam. Tá ról lárnach ag an na tríocht is sa láthar na bhhealma agus a gur bhaim na tuirthaí fólama. Is féidir réimse téacsna ábhartha úsáid idir téacsna tríochta mar hampna téacsna a bhfuil leis na seánraí agsúla
nó takes na tacúla eile. Is takes na iad seo a rastalíonn ar réimse spéise agus sim na scolóirí, chun feallam agus chun dulchan cí na scolóirí Herbert. Ní hé líon na déics na ar mod is tábhachtaí ach cé có sever agus arúnach atá siad. Is is aonad feallama ann, ná chuir síos ar an eisbréis feallama atá á cruthúgain chun turthaí fólama atá ránathe gainn a bhaint amach ag le bhéal cumas na scolóirí ag an buinte seo an eolam. Cuoinnig ná chur chuig go téimúil atá gceiste seo ach is ó ránú na téacsna nó ó gnéad an bheochaldóir a ascróigh ábhar leathan an aonad fólama. Is féidir chuir síos aanamh ar an aonad fólama sa bhosca seo. Tar éis chuir síos aanamh ar an aonad fólama agus ar an measanú atá gceiste sin, ní mór eisbréis fólama agus deisna measúnathe cuí a dhearra chun an bharna a cúngú idir réamh-eolam na scolóirí agus an príomh-measanú ar an aonad fólama. Is as na turthaí fólama, na téacs na tríochta agus na téacs na tacúla, riachtanas fólama agus réimse spéise na scolóirí a cruthaíochtar an teisbréis fólama agus an deisna measúnathe. Nád an drúd ar hácht an bheasúnathe fearméig an seo chun feallam na scolóirí a chur chun cín. Agus ar nó, díreach mar bhí lút a gcinnig an tús, ní mór dún macnamh aanamh ar an dagasc agus ar an bheallam chun an eolam a bhí buintach amach a bheas. Smuoinnig céird a dibrig go má agus ar céird a chuirg feabhas ar an aonad fólama an chiad uair eile. Ag an buinte seo, is fiú teachtar tharnáis chuig ceist na Michael Absalom, agus iad a chur ar an féin sa tlí seo a lenas. Cab a dalam na scolóirí. Cén acmhaní agus áisina a dúsáid mé a bhí éifeachtach. Ar áirigh lom an eolam a bhaint amach tríd na gníomhachtaí fólama a bhí crátha agam. An nearna mé monatóirt cuí chun an nolchan cín a bheas. Conas ar rinne siad féin monatóireacht ar nolchan cín persanta. Cad iad na ciad céimeanna eile buintach leis an aonad seo, nó an bhfuil aon rud a dhéanann difriúil an chiad uair eile. Seo an curcaigh generálta atá gainn i le na pleanála. Bhí cheart an tionríocht a bhaine le dul scáil a léamh go mion, i bhróinéar agus mar Roinne Gaeilge. Tá sé ríthábhachtach ní hamháin a turthaí fólama a léamh ach na féideartaí tagasc agus fólama atá úntú a aithint chomá. Tuigh ferbert ar an duiscint atá gut ar na turthaí fólama seo ar thréimhse ama. Agus siad ag pleanáil ránach turthaí fólama a bheith arúnach de riachtanas fólama na scolóirí ag an buinte seo don eolam. An sin, ránach téacs na tríochtaine, téacs na tacúla agus ábhar tacaíochta eile as a ascróg ábhar leathan ar an aonad fólama. Ní mór rá gur deachlaachtas é na dúlgas Phleanála a roinnt le chéile. Má tá sanolí nó speisialtóir sa Roinne Gaeilge gur simló cuasaí aráníochta mar hampla. Lig dómh, dul sa tóir ar éadreachtaí a bheith arúnach do bhórgóthaigh féin. Ag deireadh an bpróiseas, Phleanála, ní mór macnamh agus plé fórna a dhéanamh ar conas ar éirigh agus ar conas ar éirigh leis na scolóirí. Cá róg sé seo lasathe cuí a dhéanamh ar an Bhliain den chiad Bhliain eile. Chun taú leis an ábhar seo, tá timpead pleanáltha deartha a gcuin le núsáid sa 100 bliain 2017 go bhfuil 2018. Is féidir libh é seo a íoslódáil ón siomh. Denna an timpead tagart an nethe seo a lenas. Bhliain, fad an aonad, na turthaí fólama, téacs na tríochta agus téacs na eile, aonad fólama bunathe air, eisbréis fólama agus deisna measúnathe, agus macnamh an bhúntóra. Tá trí aonad fólama hamplacha ar fáil de scoil na tí a hain. Agus na haanta sin, tá trí aonad fólama hamplacha ar fáil de scoil na tí a dó. Más míle múntóirí is féidir na moltaí atá sna haonad fólama hamplacha a úsáid chun aonad fólama dogad féin a dhearra a bheith an arúnt do scolóirí féin.
Tásúla gom go mbeidh an Físghabháil scáileáin seo carach agus sibh dul pleanála. Sa bhágann sibh an siomh seo féicí thart timpeall. Tá tuiletaíochta ar fáil. Tá nuachtas déanaí chláraigh ar monachar sonraí sa ran ó Gaeilge den JCT. Cumad súil ar an gcóras cuilcreachta atá gin ag JCT Gaeilge.